Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Lëtzebuergesch léiere maache mer haut mol nees eng Kéier e Promi-Quiz. Da kucke mer eis dat un. Voilà, hei sinn déi 15 Froen. Mir sichen also eng bekannt Persoun, eng prominent Persoun, also e Promi, e VIP, e Star. Fro Nummer eent, Moien, wéi heeschs du? Bon, dat soe mer natierlech elo net direkt. Zwee, Wat fir e Beruff hues du? Dräi, Wou bass du gebuer? Véier, Wat fir Sprooche schwätz du? Fënnef, Wat fir eng Nationalitéit hues du? 6, Wéini bass du gebuer? 7, Bass du bestuet? 8, Wéi heescht deng Ex-Fra? 9, Hues du Kanner? 10, Schwätz du Portugisesch? 11, Wéi grouss bass du? 12, Hues du en Handy? 13, Wat fir e Beruff hat däi Papp? 14, Méchs du Sport? 15, Merci fir d'Gespréich, Äddi. Moien, wéi heeschs du? Bon, dat gesi mer dann herno zum Schluss. Wat fir e Beruff hues du? Jo, hutt der et fonnt? Ass direkt hei uewen. Ech si Schauspiller. Zwee, dräi. Wou bass du gebuer? Jo, hutt der et fonnt? Ech sinn zu Neuilly-sur-Seine gebuer. Wat fir Sprooche schwätz du? Einleeden. Wat fir Sprooche schwätz du? 4. Ech schwätze Franséisch. Franséisch, net Franséisesch. Franséisch. 5. Wat fir eng Nationalitéit hues du? Ja, do. 5. Ech si Fransous. 6. Wéini bass du gebuer? Ass hei. Ech sinn den 9. Abrëll 1933 gebuer. 7. Bass du bestuet? Bass du bestuet? Hei 7. Ech si gescheet. 8. Wéi heescht deng Ex-Fra? Meng Ex-Fra heescht Barbara. 9. Hues du Kanner? Jo, hutt der et fonnt? Hei uewen. Ech hunn e puer Kanner, plusieurs enfants. 10, Schwätz du Portugisesch? Ech schwätze kee Portugisesch. 10, 11, Wéi grouss bass du? Ass hei. Ech sinn 1,76 Meter grouss. 12, Hues du en Handy? Oh, ech weess net, ech hu keen Handy. 13, Wat fir e Beruff hat däi Papp? Dat ass d'Vergaangenheet vum Verb hunn. Il avait quel métier ton père? Wat fir e Beruff hat däi Papp? An dat ass dann hei, Mäi Papp war Sculpteur. 14, Méchs du Sport? Méchs du Sport? Dat ass d'Verb maachen. Kann een och soe mëss du Sport? An dat ass hei 14, Ech boxe gär. 15, Merci fir d'Gespréich, Äddi. 15. Gär geschitt. A wa. A lo ass et un iech. Wësst der wéin et ass? Jo? Wéi heeschs du? Nee? Da weisen ech iech lo mol eng Foto. An ech mengen da wësst der all ween et ass. Hei ass d'Foto. Voilà. Jo, kennt der säin Numm? Ass scho laang hier. Also, dann weisen ech iech säin Numm. Mäin Numm ass Jean, ja, a wéi nach? Ech maan et extra spannend. Jean-Paul Belmondo, richteg, voilà. Kennt der vläicht e puer vu senge Filmer, Le Professionnel, Le Marginal, L'As des As, super. Voilà, dat war och schonn erëm de Promi-Quiz fir haut an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir!